Un saluto a tutti ragazzi da Mese 91 Siamo su One Piece Unlimited World Red E oggi dobbiamo completare finalmente le missioni della rotta maggiore Esatto, no, del nuovo mondo ragazzi Poi abbiamo i quattro imperatori e abbiamo finito tutto Allora, avevamo gli ultimi due da fare Perché le altre erano semplicemente ammazzare gente a caso Io direi di non farle perché sono noiose E sì, ammazzare gente a caso Quindi, litigio scuro e i più forti del governo mondiale Oh, tutti quanti? Bene, allora qui porteremo la squadra di Sanji Mentre qui porteremo la squadra con Chopper Per oggi lasceremo a casa Brook, Frankie e Asop Regno di Dram Sconfiggiamo il nemico, ok C'è da farsi... ho sbagliato C'è da farsi... ah no, c'è da attraversare solo qua Ok, ok Allora, Regno di Dramo lo lascerò perché è un po' che questa parte non la vedete In genere ci fanno sempre vedere solamente il... Uh, robe Ci fanno vedere solamente la parte finale, diciamo La boss fight e basta Quindi questo magari un po' lo lascio Oh Ma non chiedere informazioni stradali a Zoro Che si perde anche nella piazza cittadina, porca miseria Lui è carico, lui no, carichiamolo Pussa via Scappo, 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 ok Madonna, sono finito nel fuoco incrociato No Ecco qua Debbo point No, volevo fare in segui No, volevo fare in segui Ok Seguiamo tutti, seguiamo tutti Sto capendo niente mai Porca paletta Soldi, soldi Cioppa Ok, bravo ciopino Robe Spazza Perfetto, spazza Perfetto Su Ok Mi sono a palle enorme quando fa quella cosa Ok, schivo tutto No, volevo fare la pallina Non l'ha fatta mai È finito l'effetto di rubber Porca miseria Vabbè Ci cureremo noi se servirà Scappo Arrivo, arrivo Pallina di pelo Palina enorme di pelo Che senti finito No, ce n'è cosa Ma pussa via Ma morite male Maledetti cosi enormi Oh là Che bello C'è ancora uno Quale faccia allegra e serena Ma mori Ok Spazza Basta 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 Spazzatura Non sono un ettorbino io Basta Cosa Ho rotto un pupazzo di neve Non è che ho fatto tutto sto danno Piano guapo Con calma Era un pupazzo di neve Ok Allora Adesso appena arrivi fuori Dov'è Schiva tutto No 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 Vieni qua Brutto schifoso Con la ciabatta Ti schiaccio Muori Brutto coso schifoso Con quelle faccia Cambio personaggio Vieni vieni Fermoli C'è da stare attenti con lui Perché Ecco fatto Perché va sotto Sotto terra Diciamo E quindi ci potrebbe far fallire gli attacchi Cioè noi se noi lo facciamo Lui va sotto Ovviamente non lo coppiamo Quello è il punto Guardia guardia Ti prendo Aia L'ha preso pure lui Ma porca miseria Non rompere le scato È un anetto Ho fatto cadere No Quanto bordello Quello con la pistola Quello con la pistola Muori male Ok Ai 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 Vieni qua Vieni Vieni qua Dove scappi Ti è Perfetto E ora c'è Rabber Che ha il gatalinga E fa fuori tutti Ai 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 Oh piano però Piano ho detto però Oh no Ma ha preso questa C'è to bastiro Ecco Non gli ho tolto un cacchio Ho spregato due tacche di porca paletta Due tacche di porca paletta Perfetto Stavo schivando Avevo premuto R2 Ma ho preso l'attacco combinato Porca miseriaccia Però ha livellato Zoro Non è che No porca miseria Speravo avesse Riempito tutto Diciamo Vai l'attacco A mille abbiamo Vieni qua Ma porca miseria Arrivo Tie Muori tanti Guarda quanto male gli facciamo Facciamo malissimo Aia pure lui Però noi gli facciamo più male Veloce No porca miseria Schivo tutto Schivo tutto di nuovo Tie Ecco fatto Perfetto Così impari Schifoso Bravi Livelate tutti Ok Ora ci manca Barba nera Che sarà Ho sbagliato tastissimo Che sarà dalla parte opposta Giusto Sarà in fondo Dove sta Dove sta sempre Cioè quello Ho messo la tenda Lai vive là Va bene Andiamo E qua ci saranno I grandi conigli Che faremo Arrosto E rosoleremo bene Credo Dover andare su Eh che fate Schivata volante Controattacchissimo Mamma mia Ma tutti con Quel povero chopper Ce l'hanno Dovremmo essere solidali Tra noi animali Non picchiarci Così Tie Vai me la prenderò Con questo Povero coniglio Che morirà male Ecco fatto Voglio che torni indietro Per il semplice motivo Che se ci allontaniamo Troppo Poi scompaiono E si rigenerano Dobbiamo rifare Tutto da capo Quindi Cerchiamo di stare qua Coniglio Vuoi morire È giuntato Ora Muori Ok Fungo Ci possiamo fare il bollito Con la carota e il fungo Bollito di coniglio Gigante No cosa è successo Dove Aiuto Aiuto Ci siamo allontanati Decisamente troppo Dal punto designato Decisamente Segui Segui Ok posso cambiare Rubber No Zoro Rubber è già carico Spero Vabbè Io vivo Contraattaccando Che non è un male Perché comunque Faccio male Fa bene così Ancora vivo Stai Fuori Ho visto che ha droppato Aia Stavo guardando Il drop là in fondo Fermo lì tu Che devo prendere la carota Appuntita Grazie Mi serve È di vitale importanza Ecco qua Ma basta Uno per volta Ok Yeah Menomale che quella roba Un po' blocca Perché sennò è a fine La carota La carota La carota Non la fungo Non volevo la carota Ecco qua Ah Ah Da dove Ma cosa Ma piano Ma piano Porca miseria Mi fate finire Una combo Non dico tanto Una combo Una sola Le vorrei finire Ecco Ci ho provato Non è andata bene Non ci proverò più Ecco Ora che carico Potrei andare a prendere Rubber E usare la parola Fiera Porca miseria Che spavento Ma vai a crepare Coniglio Coniglio Inutile Muori male Ok Arrivo Zoro Non sono arrivata Mai Ok Manca L'ultimo Vai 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 Ecco fatto Maledetti Conigli Quanti erano Allora Io ho una paura Matta Di essere Shottata Con lo sguardo Però Ce la possiamo fare Staremo molto attenti E useremo ciò Per tantissimo Ci curerà tantissimo Ciao Tic Tu e il tuo frutto nero Del cavolo Lontano Lontanissimo Ma guarda Lo sapevo Ero qua apposta Ad aspettare Ho detto Vedrai che lo fa subito Perché è un pezzente Quindi Salta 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 Ok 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 Oh Ok Libera Libera Che mo Aia Porca miseria Stavo per dire Faccio un gatling Mi è arrivato in testa Mezzo mondo Ecco Cioè Se gli avessi fatto Una carezza Forse si arrabbiava Di più Mali magari no Ma si arrabbiava Di più sicuramente Ah porca vacca Sto coso Non so come schivarlo Via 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 No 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 raper Uh che fortuna Ma Caccia Vieni qua Cioppi vai Vai Cioppi Anche qui Se gli davamo Un bacino Si arrabbiava Di più Secondo me Però vabbè No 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 Lascia mi sta Vai Zoro Vabbè Posso io combattere Contro una cosa Del genere Con dei personaggi Come questi Che non gli fanno Nulla Stichiamo sugli attacchi Va Ecco Io tico Sull'attacco E lui Liberation Meno male che Né un altro Tiè No non ci sono No Che fortuna Meno male che Era finito Basta Roba in testa Vieni qua Grandissimo Forza Cioppi Bravo Cioppi Circa Me ne frega Niente Vado Di prepotenza Vai La prepotanza Con la Wow Povero Cioppi Lascialo stare Lascia stare Cioppi Aia Non mi colpirai Cioppi Ti difendo io Tu e la tua Pucciosità Andate difesi Con la vita Aia No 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 Via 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 Sono lontanissimo Ok Dai mira me Mira me Ma porca miseria Laber di arrivare in faccia A questo pezzo di Mondo Tipo Aiai No dimmi che non mi ha Ok Veloce Porca miseria E grazie Adesso No scusate Io dove cacchio salto Dai ma non c'era niente da cui salire Ma morite Adesso mi shotta Zoro Mi cacchio Ok E' andata benissimo ragazzi Se mi shottava Zoro Veramente Quittavo Spegnevo Buttavo il gioco Dalla finestra Giuro Ok Aia Chopper Fai il tuo lavoro Zoro Zoro Fagli vedere chi comanda Scappa poi Scappa brutalmente poi No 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 Ma non fatevi prendere Gli tiriamo in faccia Un quarto di Di montagna Tipo Buonoli tu Questa corsetta Tipo cararmato Non mi colpirai Guarda Con quella cosa Non mi colpirai Questa potrebbe anche essere Ok ho cambiato personaggio Appena appena in tempo Aiaiaia Ok con quello bisogna saltare Ragazzi se avete qualcuno che Che schiva saltando Lo schivate Se no no Se no dovete essere Talmente tanto lontani Che non riuscite a scappare via Madò Ma oh Ok Stavo già per arrabbiarmi Tantissimo Tantissimo Perché subito Non ci tira sotto Però se stiamo troppo Poi ci assorbe Avete visto Avete visto Come funziona Sto attacco inutile Maledetto È che se non ci danno Le pietre Su cui stare Voi capite Che è un po' un problema Dai che sta morendo male Dai che sta morendo male Ok Su l'attacco Ho schivato Lo so Ero presa dalla foga Di tirare i pugni Che non ho schivato niente Salta salta Maledetto Tic No Stai per prenderti Un grosso animale Arrabbiatissimo in faccia Tic vieni qua Schivo tutto Vieni qua Ticcio Ecco fatto Cioè io stavo schivando Ma ho preso danno comunque Stavolta invece Non ho schivato Ma fa niente Vai Cioppi Bravo bravo Va bene così Ok C'è Zoro con un attacco Vieni qua Maledetto Non andare al centro Ok Mi mandate qualche altro pezzo di Grazie eh gentili Bravo Zoro Così impari Così impari Ticcio Così impari Siamo forti e possenti Non temiamo nemmeno lo sciottatore seriale Purtroppo io non ho mai affrontato queste missioni Quindi non so a priori quanto durano Queste erano molto lunghe Quindi ho deciso di dividerle in due video Per non creare un video troppo tagliato e troppo concentrato Come sempre vi chiedo un like e un commento al video Un saluto a tutti e buona giornata Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori